Tangsalo Demcherra Kachucherra Constituency BJP candidate Bipin Debbarma Manjakmwngo Nakuljoy Parate Garobosti Khlaijakha Kaisa Nokhla Kuthum Panda Salni Pandao Manjakha Bodolni tei Kubun Adongrok ADC Songbari Nabus Kangotoni Dalbidal Amseo Khlaijakha Kaisa Jongbari Pirlaimung Abahikno Tangsalo Demcherra Kachucherra BJP candidate Bipin Debbarma Manjakmwngo Nakuljay kami tei Garobosti Khlaijakha Nokhla Kuthum Panda Aslo akaini kamini lukorok bai malaika candidate Bipin Debbarma aboni logyono amsini lukorok bai Khlaijakha koklam Aslo Nokhla Kuthum Panda koksanani thangai candidate Bipin Debbarma shaka bisikbawa edishi amseo mungsa shepsa manlia kami amsini lukorok Abhaikino bisikbawa amsini MLA te MDC bo mungsa kaham sakthar mungna haira hani shaka BJP ni candidate Bipin Debbarma mangso sersa khutung lor sabai Tabani Jagdi hini shaka candidate Bipin Debbarma. Norok wansukti je borok suno 5 bosoro khutung tangsa khutung lor sabari kana tangsa bani nai boni logore tongnai na sini bagai je suno resone mari umagana sari tongo suno je kisan sonman di rangri tongo suno je jumia chas di bagai rangri tongo 6000 taka khai sungbini logore tongnai na sini bagai je lama sunamnai sini bagai je nok rinai sini bagai school english medium school porinai Boman suna jadi sengbu dinai, na o 5 bosoro je mangso tukar kaisa bandan phajai 500 taka bandan phajai bini logore tongnai abonro si bitar khai di gelama kanune ma aro thopeni nake ang sakal no kana purina kojya boi sakala boi no boijan kojya norok si bitar khai jabono norone ado ki o 5 bosoro Tripura tharok sarkar tomon pore কোনো কিছু মানে মাংখা না মাইয়া আপন সিবিন্দ্র মকল মুথবই একবার ওয়ানসুলি নগদ থাকি নাই নর নিজেও নগদ চালাই যাও কোন সুমকি আদমার মাংখা কুবি কুবি যে মাংখা এই আপন বাগৈ সুমা ওয়ানসুমনাই মা ফাসং সুনো নরেন্দ্র মোদী জি রাং রহই দङ মানিক সাজি রাং রহই দङ জাগাবো এডিসি হইতে गोबां জায়গা ফেসিলিটি নেই কিন্তু ও রাং রহ তাম খাইকা 5 বছর জমি লেখা চালাইখা তংস লাইখা তাবো ও যে 5 বছরের রাং ফাইমেনি ন Narong thariwo hot diboro o sialok sikogro phainai but payanai Tripura mo tharang rekai rang narakdi khutung rekai khutung monarakdi rikra rekai rikrai monarakdi mangso rekai mangso monarakdi borno sai payment pore singdi 5 বছর pore mangso keji kaisa dan bagyo klaisi 5 বছর pore khutung lor sadan bagyo klaisi rikrai tang sadan bagyo klaisi ga but sabno nai abo tonor gaham kaisa mangka Abon Tripura mothani o je rang ganang rofaikan kai noro rang sinarakdi Fine 12 April salmariwa ADC Songbari no ti hasni juda thayo perlaimung khlai tongo talbidal thongkorong bodoni Adongrok fiaba lukorok sabona ADC hapango asokronai abo Songbari paimani yaglano saimanai Demcherra ni simi omitni kokthum Chini Khorang